bơni abih bang ƀing sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yit lê kơ bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam tŭ tŭm tiap drek kơ tơlơi xã, huyện, nao hăng tỉnh, trung ương. Anŭn tơlơi anai yua hơget lĕ, ñu pơƀut kơ lĕ tơ anŭn. Anŭn tơlơi ană ƀôn sang lĕ anai lu mơnuih tơlơi rŭng răng, ƀu djơ̆ tơlơi plih, pơdơi bruă ƀu hmâo mơ̆n ôh. Anŭn ñu truh kơ tơlơi ñu iâu hră thẻ căn cước, laih dơ̆ng kơ tơlơi hộ khẩu, lu lu mơta. Anŭn kơ čưm ñu mă bruă lĕ tŏ mơ̆ng blan pă anai, tui ta ƀuh kơ tơlơi yit lê. Mơi mă tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar Việt Nam, tơlơi ƀă an ninh kơ tơlơi yit lê anai, ñu iâu báo tui tê kơ tơlơi hiư̆m pă ană ƀôn sang kơ ñu jing. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang tui mơ̆ kơ tơlơi ñu ngă, ană ƀôn sang tui mơ̆ kơ abih bang bruă hơdră kơ ñu tui anŭn, ñu mơdah anŭn. Anŭn tơlơi pơhing anai lĕ lăm lơ 15 blan 3 thŭn 2025 anai, kơ tơlơi mơi pơhing mơi mơ̆ mă mơ̆ng anai mơđung đĭ ană ƀôn sang, ta ƀuh lĕ hơdră anai lĕ gleh glan kơ mơnuih ƀôn sang wơ̆t kơnuk kơna. Anŭn kơnuk kơna kơ ñu pô lĕ hă klah tŭ ơm bĭt, hă klah ƀu kiăng ơ ôh. Yua kơ lu mơnuih ană ƀôn sang kơ ñu tŏk mă hlâo ñu kiăng plih tỉnh, trung ương, huyện, xã, ñu lui hĭ nao kơ tỉnh. Anŭn ñu hmâo thông qua kơ tơlơi phiăn mơnuih ană ƀôn sang ôh, ñu kăn thông qua lĕ mơ̆ trong ană đảng kơ ñu pô, kơ trong đảng kơ lĕ cấp cao kơ trung ương đôč yơh, ngă mă lĕ mơtrŭn hơdră anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi video, blung lăm mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, ƀing ih sem lăng kơ tơlơi rŭng 2025, kơ kơnuk kơna Yuan anai lĕ. Wơ̆t kơ bruă tơlơi sĭ mlĕ kơ ñu, wơ̆t kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô, ƀu hmâo pơtê rơmung ôh tơlơi rŭng răng kơ tơlơi mă bruă mă anai. Yua anŭn tơdah ñu lĕ tui hăng khua kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam pơtrŭn hơdră tơdah lui huyện tŭ, xã tŭ, lĕ lŏn ană ƀôn sang abih laih. Hơget ñu kiăng ngă ƀơi anŭn dơ̆ng ñu lĕ. Đưm đă ră lĕ hlâo dih dlê tŭ prŏng, kơmrŏng tŭ dlê lu, yua anŭn ñu brơi mơnuih, ñu hmâo xã, hmâo huyện, hmâo tỉnh. Laih dơ̆ng mă bruă lĕ ñu ƀu hmâo thông qua ƀă tỉnh dơ̆ng lah, kơnơ̆ng ngă mơ̆ng xã, huyện đôč. Anŭn yơh. Yua anŭn hơnai lĕ ñu tŭ tăk mă tơlơi prăk anai lĕ ƀu ơ tơbiă anai pơ tỉnh ôh jing, kăn truh trung ương lĕ, ñu trŏ ƀơ̆ng trŏ ană ƀô̆ ñu pô. Anŭn hơdră tŭ lăm lĕ lĕ kiăng lui hĭ hăng xã, lui hĭ hăng huyện. Yua tỉnh hăng trung ương anŭn kơ prăk, abih bang bruă mă mơ̆ng xã, mơ̆ng ƀôn, ană ƀôn prŏng ñu nao ƀă kơ tỉnh dih. Nao tỉnh kah, ih ƀuh tơlơi ñu ngă hrăm ar, thẻ căn cước anai, ƀu kơ liên quan tỉnh lăm mơ̆, nao ƀă xã hăng huyện. Wơ̆t thẻ công chứng, hră công chứng, ăt nao pơ xã huyện mơ̆. Ñu ƀu hmâo liên quan kơ tỉnh, tỉnh kơ arăng dưm kơ ñu. Ih ƀuh mơ̆n ñu lĕ. Yua anŭn abih bang kơ tơlơi anai lĕ, ñu iâu mă bruă anai lĕ jing công kênh cho đất nước Việt Nam, ƀu hmâo đĭ piar ôh, tơlơi prăk anai lu tuh kơ ƀing mơnuih tŭ mơ̆ng xã huyện, tỉnh kơ arăng lui ñu. Anŭn hơnai ñu plih kơ lĕ abih bang yua mă tỉnh hăng trung ương, trung ương đôč. Tui djă bruă anai. Bruă anet prŏng nao pơ tỉnh hăng trung ương. Yua bruă hlâo dih ñu dưm tiat anŭn nư Nguyễn Phú Trọng tŭ hơdip anai lĕ ñu lĕ hmâo kơ tơlơi Đảng Cộng sản quản lý chặt chẽ kơ tơlơi an ninh anai, trật tự anai, phường, xã, trung ương. Kơ bruă anet prŏng ƀu hmâo thông qua kơ trung ương, kơnơ̆ng xã hăng huyện kơ ñu tŭ ơm bĭt ñu dưi ngă yơh. Pơ tơdah trung ương thông qua hiư̆m pă ñu lĕ bruă anai bruă xã, bruă huyện, ƀu dưi truh tỉnh ôh. Anŭn ñu lĕ. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video ƀiă mơ̆n. Tơlơi ñu lĕ dih. Phương hai cấp, trong đó có phương án sáp nhập một số tỉnh, bỏ cấp huyện, sáp nhập nhiều xã. Dự kiến trong vài ngày tới, nội dung này sẽ được lấy ý kiến địa phương để hoàn thiện đề án trình Trung ương vào tháng 4 tới. Tiến sĩ Trần Anh Tuấn, Chủ tịch Hiệp hội Khoa học Hành chính Việt Nam, nguyên Thứ trưởng Bộ Nội vụ khẳng định, so với các lần sáp nhập địa giới, các đơn vị hành chính trước đây, đương nhiên lần sáp nhập này có nhiều điểm khác biệt. Nguyên Thứ trưởng Bộ Nội vụ phân tích những điểm tích cực đáng chú ý sau. Thứ nhất, ông Tuấn kể đến lợi ích trong mở rộng không gian phát triển cho các địa phương trên mọi phương diện. Bên cạnh đó, chính quyền địa phương được tổ chức tinh gọn, hợp lý, phù hợp hơn. Sự phân định thẩm quyền giữa trung ương và chính quyền địa phương sẽ được thực hiện mạnh mẽ. Chính quyền địa phương sẽ phải tự quyết định, tự thực hiện và tự chịu trách nhiệm trong triển khai các nhiệm vụ. Cùng với đó, chính quyền cấp dưới tỉnh, cấp cơ sở sẽ được trao nhiều thẩm quyền hơn. Đặc biệt, chất lượng đội ngũ cán bộ công chức qua tinh giản sẽ được nâng cao để phù hợp với tổ chức bộ máy mạnh, hiệu lực, đủ đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ mới. Ngoài ra, việc đặt tên đơn vị hành chính mới thế nào và trung tâm chính trị hành chính, thủ phủ của đơn vị hành chính mới sau sáp nhập ở đâu, căn cứ vào tiêu chí gì để lựa chọn là một bài toán. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai sắp xếp anai lĕ tỉnh hăng huyện, hăng xã lĕ hăng huyện. Lĕ cung cấp pia pơ tỉnh, yua sa tỉnh. Samơ̆ tỉnh anai lĕ yua hơnai ta ƀuh hiư̆m pă, hiư̆m hơdră kơ ñu kiăng tŭ anăn. Lĕ tơpul kơ mă bruă mơ̆ng tỉnh anai. Anŭn yua mơ̆ ƀing mơ̆ng xã, ƀing mơ̆ng huyện, ñu trŭn abih mă bruă mơ̆n hmâo, mơ̆ng anŭn yơh ñu lĕ sáp nhập anŭn lĕ ñu kiăng ruah chọn lọc, chọn lọc pô ƀơi dưi mă bruă mơ̆ng tỉnh. Jing bruă anai lĕ trung ương dŏ hnŏng mơ̆ tỉnh, dŏ hnŏng mơ̆ kơnơ̆ng xã huyện yơh lui. Pơ mơnuih lăm sa boh xã dŭm pô kơ, dŭm rơtuh kơ mơnuih. Pơ huyện dŭm pô kơ mơnuih, pơpă ñu lui ruah ƀơi hlơi dưi đŏk, dưi nao mă bruă mơ̆ng tỉnh anŭn. Anŭn tơlơi mŭt kơ tơlơi mă bruă mơ̆ng xã mơ̆ng huyện anai mŭt pơ tỉnh lĕ jing tơlơi ƀuh kông kênh tơlơi tleh ƀing mơnuih, lu mơnuih kơ tơlơi thắc mắc. Pơ đa lĕ dŏ mơ̆ng xã 20 thŭn, đa 30 thŭn laih, đa dŏ mơ̆ng huyện lĕ dŭm pluh thŭn laih. Đĭ piar mơai kơ tơlơi ñu ră ruai, tơlơi sĭ mlĕ, ƀôdah tơlơi pui ƀơ̆ng, ƀôdah tơlơi kiă kriê ƀôn sang kơjăp ñu lĕ. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Jing mơ̆ng tỉnh ta mĭ trŭn thẳng, thẳng trŭn pơ xã, pơ ană ƀôn sang, mă bruă ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng kơ pôl mă bruă dơ̆ng mơ̆ng trung ương trŭn pơ tỉnh, ñu kơtua ñu mă bruă mbĭt. Anŭn ană ƀôn sang hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ayăt tơ ta ƀuh lu mơnuih ñu pơkê thu dăng tơ ñu ngă tơ ñu. Hơnai lu mơnuih ană dŏ ƀôn sang dŏ thắc mắc mơ̆n. Kơnơ̆ng plih đôč mơ̆n ñu liên quan truh kơ hrăm ar. Hộ khẩu ñu liên quan mơ̆n. Lĕ thẻ căn cước ñu liên quan mơ̆n. Ta ƀuh. Ñu khŏm chỉnh sửa lĕ pih. Ñu chỉnh sửa lĕ kah ñu thâo mă bruă anŭn yơh. Ñu mơkra lĕ kah kơ ană ƀôn sang ñu thâo djơ̆ jơlan mơ̆ rơbat hơdră kơ tih hlâo. Ƀu tơdah ñu ƀu kra ôh, thẻ căn cước dŏ hnŏng mơ̆n. Lĕ hộ khẩu dŏ hnŏng mơ̆n, kơ̆t liên quan kơ̆t tŭ yua kơ ñu plih anŭn lĕ. Anŭn wơ̆t ană ƀôn sang ta kơsem lăng mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi Yuan anai lĕ ñu rŭng lu pơmă ñu ƀu ƀuh lăn nao, ƀu ƀuh lăn nao ôh. Tui hăng ñu kơnar hăng lŏn čar Singapore. Ñu kơnar Singapore ñu, Singapore hlâo dih lĕ kơnơ̆ng ñu hmâo mơ̆ng đưm dih laih. Biă mă Singapore ñu hlâo ñu ră hrăm pă Sài Gòn. Anŭn hlâo dih. Samơ̆ ră kơ̆t mă mơ̆ng kơ đảng Sài Gòn hlâo dih lĕ. Yuan hải ngoại hlâo dih lĕ ñu đuaĭ hĭ. Lĕ dơ̆ng tŭ kơ đảng cộng sản anŭn kiă kriê dơ̆ng hiư̆m pă. Ƀrư̆ hrơi kơ trŭn, lĕ Singapore đĭ gấp đôi hăng anŭn kơ lŏn čar đĭ kiăng. Pơ hiư̆m pă Việt Nam ƀrư̆ hrơi kơ trŭn tui. Tơl anŭn hơnai ră anai tơ chuyên gia Việt Nam hơnai tơ bình luận kơ tơlơi wơ̆t čar ñu mơsĕ mơ̆n bình luận kơ đảng cộng sản Việt Nam. Phương hướng, quy chế kơ tơlơi mă bruă lŏn čar thâo đĭ kiăng. Anŭn mơ̆ brơi sem lăng tơlơi lĕ biă mơ̆n. Phải giải quyết để không chỉ đơn thuần là tiết kiệm, không chỉ đơn giản là ghép tên. Cũng có một số ý kiến đề nghị nếu có hai hoặc ba tỉnh sáp nhập thì lấy tên một tỉnh hiện có. Tuy nhiên, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thường Lạng, trong trường hợp sáp nhập hai tỉnh lại với nhau, với tâm lý thông thường, người dân ở tỉnh nào đều muốn được giữ lại tên của tỉnh đó. Vì vậy, việc lấy ý kiến người dân để tạo sự đồng thuận là rất cần thiết. Cơ quan nhà nước cần đưa ra các phương án lựa chọn để lấy ý kiến rộng rãi người dân. Trên cơ sở kết quả lấy ý kiến sẽ cân nhắc thêm các yếu tố như tính kế thừa, lịch sử, văn hóa và thể hiện khát vọng vươn lên của một thời kỳ mới sau sáp nhập tỉnh để đưa ra phương án cuối cùng. Còn theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn, đại biểu Quốc hội đoàn thành phố Hà Nội, khi không sử dụng các tên gọi cũ, ông Sơn cho rằng nên tìm một tên mới có ý nghĩa rộng mở, đại diện cho tinh thần chung của toàn khu vực, thay vì chỉ phản ánh một phần của địa phương trước đó. Về việc lựa chọn thủ phủ mới, Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thường Lạng cho rằng, trước hết cần phải cân nhắc đến yếu tố sử dụng lại các trụ sở làm việc cũ, tránh lãng phí, tránh phải xây dựng mới. Bên cạnh đó, vị trí của trung tâm hành chính chính trị mới cần thuận lợi cho việc đi lại của người dân, doanh nghiệp của hai tỉnh khi thực hiện sáp nhập. Ví dụ, khi sáp nhập hai tỉnh vào với nhau, nếu đặt trụ sở ở trung tâm của tỉnh cũ, thì việc đi lại của người dân rất khó khăn, do đó có thể cân nhắc ở vị trí giữa. Anŭn tơlơi mơđung anai abih bang met wa ñu ƀôn sang ih ƀuh laih, abih bang hơdră kơ ñu ngă bruă anai lĕ lu ih ƀuh. Tơlơi tơlơi mơnuih ƀôn sang rô anai rai. Tơlơi rô anai lĕ hiư̆m pă. Ñu ƀu kiăng yua huyện đôč ôh, kơnơ̆ng tỉnh hăng trung ương. Pơ hiư̆m pă ñu kiăng tŭm hơdră djơ̆ găl hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng anăn, laih pô, plơi, xã, huyện anŭn. Hơget ñu kiăng tŭm dơ̆ng. Tui kâo mơi đưm mơ̆ plơi, huyện Phú Thiện anai hlâo dih anŭn. Ƀu kiăng lui huyện. Jing mă kơ lĕ mơi, mă kơ lĕ Ayun Pa. Mă mơnuk hlâo anŭn. Ayun Pa lĕ chỉ có một tỉnh đôč, hơnai ñu ngă hmâo huyện Ia Pa anai, huyện Phú Thiện anai, huyện Ayun Pa anai, huyện Krông Pa anai, ñu lu huyện anai yơh. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ñu lui abih huyện anŭn, hơget ñu kiăng tŭm dơ̆ng. Anŭn mơi tơlơi čem tui anŭn bơni abih bang ră ƀôn sang ta lăng Yuan anai lĕ ñu rŭng răng pơmă kơ tơlơi ngă bruă dăng tơ ñu pô, pơprai tơ ñu pô mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa. Bơni ta ƀă anih ta ƀă blai, khăp ing sem lăng.